Асхыс посёлоктағы стадионда иртеннең тоғыс хайнапча. Хызыҷахтар ГТО ачығы ибіре турғызылған тимір сидені сырлапчалар. Кӧгліг суулас, хатхы кӱлкі ӱзӱлбинче. Чиит тоғысчылар уғаа чапчаң тудынчалар. Оларның холлары пу тоғысты толдырарға кӧнік тее парғаннар. Пастааннар 10 июньда. Пу Октябрьский улицада паза Вокзальный улицада прай скамейкаларны прай сырлап салдылар. Сквер ЖД вокзалдың тоғыры тоже прай сырлап салдылар уже. Асхыс аймаанда чонға тоғыс табарға хабасчаң ӧнетін программа алылған. Аны хоостыра аал посёлок чӧптерінде чыл сай чайғыда олғаннар ахча тоғынып алчалар. Иң пастап тоғыс орыннары постаң часха читкелектер комиссиязында санға алылған, сайбаға тартылчатхан олғаннарға пирілче. Олар тоғынарға хынмазалар, кӧп палалығ алай ба чоға хоныхтығ сӧбірелердегі палалар алча. Пӱӱл андағ оңдай Ӱс Чул, Ис, Асхыс аал чӧптеріндегі паза Тӧӧ пазы, Асхыс посёлоктардағы ӱгренҷілернің пар. Варвара Топоева 10 класс тоос салды. Ол саңай ла пистерге ӱгренче. Олимпиадаларда араласча, школа тоосса, программистке ӱгренерге сағынча. Сӧбіреде ӱс пала, Варвара иң улии. Пабазы чоғыл, іҷезі палаларын чалғызаан ӧскірче. Тоғынып алған ахчаа хызыҷах школа парҷаң кип-азах паза пасха даа кирек нимелер алып алар. Чал ахчазы олардың минимальный размер оплаты труда. Пӱӱл ол 19 муң азыра пол парча, я. Андар ещё районный коэффициент хозылча, 30%. И паза, ну, ханҷа тоғынчалар, нормалар олардың, хайди тіпчелер, пасха. Ол ханҷа палаға час, анҷа тоғынча. Кічіҷек палалар, 14 частығ 4-ер час тоғынчалар. Ну, улуғ палалар, я, 16 частаң сығара, олар уже 7 час тоғынчалар, я, андағ нормалар олардың. Катя Томачакова ідӧк 10 класс тоос салды. Ідӧк кӧп палалығ сӧбіредең. Кічігдең ала іҷе-пабазына полызарға кӧнік парған хызыҷахха тоғысха чӧрерге пірдее аар нимес. Прай хызыҷахтар таныстар, хада ӱгренчелер. Пос тусты ідӧк хада иртірчелер. Чайғызында итчең ниме чоғыл, ӱгренминчелер олар. Вот тоғынмасчалар, дисциплина. И олар уже пілчелер, что тоғысха орайлатпасха. Кӱннің сығарға. Ана табелировать полчабыс оларды кӱннің ол частарда. Кем сыхпаан, ну, сыхпаан кізі чоғыл анда. Прайзы чӧрче тоғысха. Асхыс посёлокта пис хызыҷах тоғынча. Прайзына 16 час тол парған. Олар 2 неделя тоғынарлар. Тиксі аймахта алза, чайғыда 18 олған ахча тоғынып алар. Пу чӧрімге пӱӱл аймах бюджедінең 300 муң салковай кӧрілче. Пылтыр тізең, ікі хати асхынах полған. Ідӧк пістің идінҷектер, предпринимательлер тоғынчалар палаларбаң, я, пістің пылтыр тоғынған пір предприниматель ікі пала алған. Ну, пӱӱл андағ идінҷектер пока айланмааннар пісер. Кем хынча палаларды тоғынарға. Но піс прайзын хығырчабыс, я, палалар хынчалар тоғынарға. Оларға чайғызын хынығ тоғынарға, олардың постарының ахчазы полча, хайди тіпчелер, мотивация олардың пар. Асхыс посёлоктағы стадионда идер ниме ам даа кӧп. Хызыҷахтар тоғыс чох одырбастар. Алексей Боргояков, Леонид Карачаков, хабарларға.